Hello ripengrang, nisengba sakantikon rimchaksoa Garo Teer Formula channel-ona. Mijalniko anga na·simangna bang·gija niplatna. Anga na·simangna house-ko on·ahachim 4 aro 9-komo, ending-o on·ahachim ia mijalni ending-ko anga 6 aro 1-ko on·ahamo. Da·ode anga na·simangna 4 house-oniko 47-ko on·ane. Anga na·simangko ulta bulta dake kal·china gita agana. Da·ode first round-o 74 ra·bahamo. Ian ulta bulta kal·giparangnade 100% success ong·a. Namen success ong·amo, 47-ko on·a, uko ulta ka·ode 74. First round-o 74 kal·ahane. Angni house on·gipade ending-osa re·baska. Jeba ong·bo da·alna joljol niaignok. Da·alde ian tinide last-gipa sal, unonde sombalosa kal·na gita man·ai nokmo. Joljol anga da·alniko niangna. Da·alni tarikde 18 ja 3 2023. Joljol anga na·simangna house-ko on·ataignok da·al Sonibar salna. House-ko on·atenga, 8-ko on·atenga, uan 8-ni value-ara 3. Ending-ko on·atenga, ending-ko 2 aro 2-ni value-ara 7. Skanggipa na·simang 72 aro 27 dake kal·bo. 38 aro 83 kal·bo. Uni ja·mano 82, 28, 78 aro 87, 32, 23 aro 37, 73. Ian dake na·simang jujak rike iniko kal·na gita nanggen. Da·ode anga 8 house-niko on·atchengna. Ia 8 house-niko anga select ka·e on·atna. Badia number-rangko kal·na gita kraa, uni gimin na·simang video-ko bon·e niangbo. Da·alde success ong·gen ine anga ka·dongane. 89, 81, 82, 87, 84, mingbongako on·atenga. Uni gimin na·simang jekon ulta ka·e kal·na gita nanga, ulta ka·e kal·bo. Iantide house aro ending-ba ulta bulta dake kal·enga, house on·gipako ending-chi, ending on·gipako house-chi dake. Uni gimin na·simang name dake nie ra·bone. Da·ode anga 2 ending-niko on·atna. 2 ending-niko anga skanggipa 32-ko on·atenga. Uni ja·mano 12, 72, 02 aro 42. Ianikoba na·simang jekon ulta ka·e kal·na gita kraa, uko ulta ka·e kal·aibo, bon·eko ulta ka·e kal·na gitade bang·gen ne. Na·simang an·tangtangni target-ko ulta ka·e kal·aibo. Da·ode anga direct number-ko joljol on·ataignok, direct number-oni kal·batenga. Uni gimin na·simang direct number-onikode bon·ekon ultae kal·bone. Skanggipa 35-ko on·atenga, uni ja·mano 33 aro 17, 65 aro 11. Iakoba anga mingbongako on·atenga, uni gimin na·simang ultae kal·na nanggipade mingbri sa·an, mingsa, minggni, minggittam, mingbri. Ia mingbrikosan ulta bulta dake kal·na gita nangaigen, uni gimin na·simang ulta bulta dake kal·bo, de iakosan anga na·simangna on·atenga, da·alde na·simangna 99% on·atenga, da·alde re·bagen ine ka·donga ending aro house-de. Uni gimin na·simang da·al last-gipa ian tinde, uni gimin na·simang name dake niemingna ra·bone.